biouv naaiv oc. Mapv pangx ndiangx. O, biouv gitv haic oc. Mangc gaax, biouv ginv ginv mapv pangx biouv zaam haic oc, zungh naaiv. Faaux duqv tangx gaeqv faaux. Mangc gaax, mapv pangx biouv yangh nzengc, gaam cuotv oc, mv zungh naaiv. Wuov gorngv zinh ndaangc mapv pangx biouv naaiv, mv buatc ndiangx, ninh nyei ndiangx se hnangv nor oc. O, mv bung ga'naaiv ginv gitv. Jauv-gorx gitv gorx naaiv, naaiv mingh duqv taux gaeqv naaiv. Kuv haic oc, yie mbuo nyanc liuz loh gaam haic oc. Norm dorngx ninh mbuo maaic wuov hitv dungz orv lo haaix, lomc zaangc nyei orv, mbiauz, norqc lo haaix, mbiaec lo haaix, camv nyungc oc. Mbiauz. Maiv nyaanh nongc deix naaiv zorqv. Norqc nqo yaac maaih, mbiaec yaac maaih, mapv pangx biouv yaac maaih, win-zic yaac maaih. Nqemh zueiz, nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc oc. Mbiauz ปลาดุก ปลากด mbopv lo haaix, norqc nqo, hitv dungz. Zoux mbopv sen nyei meih mbuo. Tov naaic gaax, naaic gaax ninh mbuo haaix dauh zoux mbopv sen, zoux naaiv mbuo maaiz. Gorngv mv zoux naaiv mv maaiz. Ninh mbuo longc dongh nqaai nyungc mbuo. Naaic gaax, gaax ninh mbuo haaix dauh zoux. Mbopv, hitv dungz, norqc nqo, nyiemz. Naaiv naaic gaax cingx nor ninh mbuo zoux mbopv sen nyei. ผักหวานค่ะ ถุงละ 50 บาท Duqv ga'lunx ni. Zuqc haic fai yietc beu naaiv. Baac naaic maaiz nyanc aqv. Yie mbuo yiem huaav daaih funx jienv deix ga'naaiv daaih maaiz nyanc. Dangh naaic gaax dauh zoux. Mv baac tengx nor nyei. Deix naaiv daauh gaeng, gaeng-junv, deix naaiv hlauv-gaeng. แมงเนี่ย คล้ายๆ แมงมีไข่เนี่ย แมงขี้หีดเนี่ย จ่ายเงินแล้วไม่เอา Mv baac tengx nor mi'aqv. Muoz muangx, mbiaec gaam, deix naaiv mbiauz tangx, ปลาดุก, deix naaiv mbiauz mbeih, dungz mbopv, deix gaeng-tiux yaac maaih, hlauv-gaeng yaac maaih. Hieh ga'naaiv hnangv. Mbuo mv nongc nqemh zueiz aqv. Mv nongc nqemh zueiz aqv mbuo. O, ninh nyungc gaeqv duqv nyanc. Nyungc gaeqv duqv nyanc. Nyungc heuc nyungc naaiv ชมพู่ ชมพู่ มีไหม 10 บาท มี ไม่มี มี ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะเอาไปดูเอง โอ้ นี่ Aa, meih naaic gaax ninh mbuo hnangv nor laeh. Maaih banh zeic zoux nyei fai? Mv zeiz duqv nyanc aqv. Maiv nyungc. Dauh dangh cie maah. Yaac aqv. Yie naaiv. Zanc yie mbuo mingh wuov jiex, jiex loz-loih ทาง cuotv wuov jiex oc, lamh deix taux คลองสามัคคี ndaamv aqv naaiv. Dorngx naaiv duqv ngauv nyei wuov. Jiex liuz คลอง kongx ndoqv aqv. Lamh deix bieqc wuov Om Pangx ndoqv aqv naaiv. Zanc-zanc zoux deix jauv ndongc naaiv longx nyei. Naaiv kaux Yien Mbong wuov oc. Ga'naaiv ih zanc kaux mv yien loh, zanc naaiv kaux Lorn Mbong maiv loh. Lorz mv buatc dorngx bieqc maiv loh, zanc naaiv jauv-caax njiec ndiev wuov, ndipc nzengc aqv, kungx domh ndiangx hnangv. Mv buatc dorngx njiec naaiv. คลองสามัคคี ndaamv aac, 81 nor wuov ninh mbuo gorngv aac. 81 jauv naaiv dongh naaiv oc. Ni jauv-caax njiec ni. Ni jauv-caax njiec naaiv. Ih zanc naaiv benx hnangv naaiv mi'aqv. Mbuo mangc gaax wuov jiex duqv nyei fai oc. Gomh nengc nyei biauv ndau wuov zanc maaih deix hnangv nor. Ih maengx wuov oc. Dongh norm fai norm nyei ndau naaiv. Jiex nzingx deix mi'aqv, duqv camv hnyangx aqv, nyic faah deix hnyangx jiex daaih. Jauv-caax. Naaiv lamh deix taux naaiv gomh zorngx loh mbuo mangc oc naaiv. Ih buatc diuh maengx yangh yangh diuh maengx norm biauv naaiv. Mangc nangh buatc, ziex dongz deix mingh. Taux loh, คลองสามัคคี ndaamv. Janx dingh daaih naaiv jauv-hlen njiec. Ni, 181. Mienh นักท่องเที่ยว daaih maaic, nduov, njaaux camv haic oc naaiv. Zanc ninh mbuo zoux daaih benx wuov ถนนเลข 3 mingh naaiv, ninh mbuo gorngv. Zinh ndaangc mbuo yiem mv gaengh benx, benx haaix nyungc benx ถนน 81. Ih zanc naaiv ninh mbuo benx zoux benx ถนนหมายเลข 3 mingh wuov jiex wuov oc. Naaiv oc, mienh muoz aac, zanc ninh mbuo zoux benx ถนนเลข 3 daaih oc. Haaix dauh yaac taux naaiv daaih zuqc yiem naaiv nqaapv fangx. Zoux daaih nzueic oc ih zanc naaiv. Hnangv gaax, benx ถนนเลข 3 naaiv hnangv nor. Nangv. Naaiv ninh mbuo ถนนเลข 3 oc, zanc naaiv ninh mbuo daaih yiem naaiv mbuo nqaapv fangx oc. หนึ่ง แม่ยะ ดูทางนี้ หนึ่ง สอง สาม ถนนเลข 3 naaiv saauv duqv buo nzunc hnangv oc. Saauv camv nzunc naaiv ninh benx เลข 4 aqv. ถนนเลข 3 naaiv hnangv nor. ถนนหมายเลข 3 mbuo mangc huaav wuov oc. Mangc, yie saauv taux 3 naaiv oc, mv saauv camv aqv oc. หนึ่ง สอง สาม โอเค ถนนเลข 3 นับได้แค่สามครั้ง Ih zanc ninh ziouc benx ถนนเลข 3 loh, zinh ndaangc mv zeiz เลข 4, benx เลข 5 mv bei. โอเค ดูนะ หนึ่ง สอง สาม ตู้ ตู้ โอเค Mv deix sieqv dorn daaih naaiv nqaapv ถนนเลข 3 naaiv. Ninh mbuo daaih naaiv yiem naaiv maaiz ice cream nyanc. Naaiv gaax mi'aqv. มะนาว. Maaih jienv wuov ข้าวเหนียว nyei. Ga'naaiv. Ga'deix saangc oc, mv saangc daaih mv duqv oc. Cingx cuotv daaih cuotv dangh daic mingh gaax. Dongh guaax nor, faaux mingh nor, faaux mingh nor. Dongh naaiv ninh gorngv wuov kaux yien mbong ninh wuov oc. Naaiv zanc mbuo buatc ninh gorngv kaux yien mbong nor, ih zanc mv yien loh. Horn dikv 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 leiz naaiv ninh. Horn daeqv horn waac horn ih liz deix. Gorngv kaux yien mbong nor. Kaux horn mbong liuz baac ninh. Ninh longx kaux yien mbong liuz. Mienh muoz, mbuo haaix dauh yiem naaiv zieqv duqv naaiv mbuox deix oc. Wuov ngaanc wuov naaic, wuov ngaanc naaic gorngv cunh baengh naaiv wuov oc. Wuov kaux yien mbong wuov maaih mouc, mouc taux zorng guaic dingc daaih wuov. Wuov mouc taux zorng guaic dingc daaih naaiv oc. Mbuo buatc huaav, huaav maaih jienv biauv haaix deix gorngv kaux yien, gorngv dorh mingh wuov cunh baengh. Norm laangz naaiv heuc huiv haatc naaiv oc. Ih zanc ninh mbuo tiuv daaih loh, benx ถนนเลข 0 nyei loh. Mv aax jauv naaiv. Ov, zanc naaiv ninh mbuo se zoux jienv ndeic youz naaiv. Maiv duqv mangc yie oc, meih nyongc meih tie duqv. Ov, faaux gau mangc duqv nzauh haic ov mbuo. Lapv da'yietc ndiev 94 wuov jauv-dangx wuov loh naaiv. Wuov pangx wuov oc. Lapv da'yietc naaic aqv. Lapv da'yietc 94 wuov. Gaanv deix taux mbuo yietc jauv daaih bieqc naaiv bieqc naaiv bieqc. Mingh ndaangc aqv nyei. Nyiec diqv maengx gaax dangh fangx naaiv. Ninh view nzueic haic. Ov, laangh oc, mv jiex naaiv. Buatc maaih nyunc mv baac laangh oc. Jaax njiec naaiv. Maengx ni. Se daaih mangc dangh maah. Gengh maaih leiz mbuo yietc hnyouv nqaai nyei niaa. Mangc gaax ndeic, mangc buatc ndiev. Zinh ndaangc mbuo daaih hnangv naaiv ni, gomv jienv ndeic-liuh ndiev, biuv liuz liangx. Dongh naaiv biuv liuz liangx naaiv nzuonx mbiauh oc naaiv. Naaiv oc, mbiauh ndeic. Zinh ndaangc mbuo daaih hnangv nor zoux. Ov, jauv zaqc haic oc mbuo ih zanc naaiv. Hungh hec nyei naaiv. Gengh se naaiv se cuotv naaiv. ถนน nyei naaiv, daaih ninh mbuo gorngv wuov หมายเลข 0 wuov daaih naaiv oc, naaiv mangc gaax naaiv, 108,900 โค้ง naaiv oc. ถนนหมายเลข 0 nor daaih naaiv. Naaiv cie yaac camv mangc gaax. Naaiv mangc gaax naaiv, taux naaiv ga'ndiev ndau daaih mangc gaax naaiv. An fatv naaiv se hungh hec, hungh hec oc naaiv. Mbuo yangh jauv hnangv mv baac nziex zungv haiz orv sui nyei naaiv. Yangh jauv mbuo haiz สินสมบัติ nyei. สมแขวมด. สินสมรสเลย แข่วสม โอเค น่าจะโอเคแล้ว Gaax wuov taux naaiv daaih loh, ninh mbuo gorngv mborqc gưa naaic wuov, nzauv, dangh wuom daaih deix yie zinx benx nzauv nyei wuov. Zeiz nyei. Gorngv duqv ninh mbuo ndaang mborqc gưa nyei. Zaangh naaiv wuom daaih mingh zouv duqv nzauv daaih nor, gorngv maaih deix jiepv bueix jienv ndau, jieqv. Naaiv ninh mbuo mborqc gưa nyei, zaangh wuom daaih liuz. Wuom daaih ninh mbuo daaih naaiv zouv naaiv, zouv daaih benx nzauv nyei oc. Ninh sortv wuom daaih zouv benx nzauv. Ninh mbuo nongc naaiv zouv, daaih ndau zouv, zouv nzauv. Zaangh a'jangv wuom daaih an jienv naaiv zouv, liuz benx nzauv nyei. Daaih mbuo buatc baeqc naaiv nzauv oc naaiv. Zouv daaih dapv jienv naaiv oc. Zouv daaih naaiv benx nzauv nyei oc naaiv. Muoqv duqv nyei fai naaiv? Naaiv nzauv oc, hnangv wuov Alaska nyei snow nor, mv baac naaiv nzauv naaiv gengh. Zouv daaih hnangv naaiv. Wuov, zanc wuov haiz nyei ong mbuo gorngv ninh mbuo daaih naaiv maaiz nzauv naaiv, yangh jauv ziex hnoi nyei daaih maaiz nzauv naaiv dongh naaiv oc. Daaih mangc aqv, zouv daaih hnangv naaiv ni. Nzaaih nyei lorqc. Naaiv ninh mbuo zouv nyei dorngx yietc gauh ninh buov jienv douz liuz zorqv domh caeng mbeix, domh caeng mbeix dunv jienv naaiv ni, dunv jienv naaiv zouv liuz ninh mbuo aengx maaih jienv saah ndamv daaih liuz kuaix jienv naaiv loc jienv. Hnoi ninh mbuo mv zoux. Naaiv, yie naaic maaih nqaapv. Mangc bung mborqc gưa, gaengh korv, mborqc gưa. Zanc naaiv mborqc gưa, nzauv dongh naaiv oc. Naaiv, an jienv video, an jienv video nyei. Gưa, nqaapv aqv. An naaiv zouv. Zouv ziangx daaih dapv jienv mbuoqc hnangv nor. Zaav loz-hnoi haiz gorngv ninh mbuo daaih nyiex nzauv naaiv ga'naaiv oc. Daaih maaiz nzauv naaiv liuz, hemx fu'jueiv, nqemh fu'jueiv gorngv hiuv duqv hmei nzauv jaaix naaiv. Daaih nduov go nyiex daaih, nyanc deix laanh laanh zanc zanc nyei, linh ziqc ziqc nyei daaih, horh mienh hemx daaih gorngv fu'jueiv hiuv duqv hmei nzauv jaaix. O, haiz. Wuov zanc loz-hnoi hnangv nor oc, ninh mbuo dorh naaiv ngongh daaih tor nzauv. Mbuo mv maaih ngongh tor nzauv, mbuo nongc mbuo daaih nyiex. Hnangv naaiv, ih hnoi ninh mbuo mv zouv oc, ih hnoi ninh mbuo nyei, ih hnoi ninh mbuo nyei wuov สงกรานต์ ninh mbuo mv zouv, mv zeiz nor daaih nzauc jangx mbuo buatc ninh zouv. Naaiv loc. ถ้าเจ้าภาพสวยก็ไปยืนด้านหลังครับ ถือแป้นเกลือ อยู่มุมนี้ถ่ายรูปครับ Mv dauh naaiv ninh gorngv ninh yiem naaiv zouv nzauv nyei naaiv loz-hnoi mienh mv dauh naaiv. Ninh nyei fangx, ninh nyei fangx. Naaiv ninh gorngv zinh ndaangc nyei wuov gitv lungh ndiev nyei mv maaih tongv daaih zaangh wuom, ninh mbuo longc naaiv dauh ndongh zaangh. Yietc dauh naaiv zaangh 400-500 wuov ndongh daaih dox ninh zaangh benx wuov 10,000 ndongh daaih. Maaih nzoih ndau liuz daaih dox jienv caeng-mbeix liuz yiem naaiv zouv. Zouv daaih liuz mbuo an jienv naaiv louc, louc daaih ninh benx hnangv naaiv, benx nzauh hnangv naaiv. ชิมยังเนี่ย ชิมทางโน้นน่ะหนู สาวน้อยไปชิมยุ้งโน้น ยุ้งข้างใน Naaiv yiem ninh mbuo nyei hnyangx-daauh wuov 2000 juqv wuov. นั้นขายหมดแล้วครับ โน่นครับ หนูน้อย โน่น Mangc gaax ninh mbuo zoux daaih. อันนี้คือน้ำต้มเกลือเหรอคะ หรือว่าไม่ใช่ ครับ ใช่น้ำต้มเกลือ เพราะว่าเราจะมาพักน้ำไว้ก่อน Ninh mbuo ndamv daaih liuz ninh mbuo pakv jienv naaiv ndaangc liuz ninh mbuo daaih manc zouv. เกลือยิ่งขาว เพราะผมจะไม่ใช้ถังแท่งปูน เพราะปูนมันมีดิน Wuom naaiv nzauh naaiv wuom. Hietv lauh deix ninh benx nzauh naaiv. Dongh mbuo nyanc naaiv nzauh oc, mbuo Meigaa deic-bung mienh nyanc nzauh wuov deix dongh naaiv, ninh mbuo naaiv zoux daaih liuz fungx mingh. Ninh mbuo ndamv daaih pakv jienv naaiv ndaangc, dingh jienv naaiv ndaangc oc, ninh gorngv. Ndamv daaih an jienv naaiv ndaangc. Lauh deix daaih manc zouv. Lauh deix ninh benx nzauh daaih ninh mbuo daaih mingh zouv daaih hnangv nor. Ga'naaiv, naaiv nzauh hnangv oc, mienh muoz. Mbuo hnangv mbuo snow naaiv, Alaska snow naaiv mv baac nzauh. Naaiv mv yuqc oc. Naaiv mbuo dauh daaih, wuov, yiem naaiv wuov จังหวัดน่าน oc. Ninh mbuo yietc mborqc gui naaiv. Naaiv yaac maaih yietc hnoi, huaav maaih yietc ndui. Yietc ndui, mv deix maaih yietc ndui, ninh cuotv daaih nor liuz ninh mbuo ndamv cuotv daaih liuz ninh mbuo cuotv daaih louc benx nzauh liuz ninh mbuo dorh mingh dapv bieqc benx บริษัท fungx cuotv maaic bun mbuo dorh mingh zouv lai hnaangx nyanc wuov. An jienv nzauh kuv nyei wuov. เชียงใหม่เขามารับครับ 2 ตัน แต่นี่มัน 2 ตันกว่า Dauh naaiv ninh zoux nzauh maaic oc. ครับ คือเขาจะ ถ้าอย่างที่เชียงใหม่เขามารับ เขาจะมีที่วัดความชื้นทั้งหมด ถ้าเผื่อมีความชื้นเขาจะไม่เอา 50 บาทครับ ร้านอื่น 60 Haiz, naaiv faaux bung naaiv njang, yiem bung. Diex naaiv naaic, yie mbuoqc 50 mbaatv naaiv. Meih bungx aiv deix maaih hlang. หนึ่ง สอง สาม. Yie mbuoqc 50 mbaatv. Maiv deix nongc deix muonc nyei yungz saah. Naaiv nongc daaih mbuo dorh duqv mingh ninh mbuo maaiz camv haic. Naaiv yie maaiz naaiv, naaiv yie dorh jienv mingh. Nzauh mborx naaiv oc naaiv. Norm dorngx naaiv nzauh mborx naaiv. Dongh wuov zanc wuov, haiz gorngv nyei ong-taaix mbuo nyei seix zeiv oc. Ong-taaix seix zeiv gorngv ninh mbuo yiem Jaax-Laauv deic-bung daaih, daaih naaiv yangh jauv daaih ndaamv-hlaax nyieqc nyei ninh mbuo daaih maaiz nzauv dorh mingh nyanc wuov dongh naaiv oc, norm dorngx oc. Zanc ninh mbuo taux naaiv daaih, taux naaiv daaih mangc norm dorngx nzauh mborx naaiv dongh dauh naaiv ninh yiem naaiv lauh haic oc. Ninh mbuo nyei hnyangx, ninh mbuo nyei hnyangx, ninh nyei hnyangx-jeiv zoux nzauv naaiv ninh yiem naaiv deix 2000 juqv, gorngv taux 2000 juqv. Jauv janx zoux jauv kuh jangx bieqc taux naaiv. ก่อนหน้านั้นคือยังเจ้าตายทั้งนั้นอะ 2000. ทับทิมผสมเกลือล้างผักผลไม้ที่มีสารพิษครับ Mbuo maaiz mingh jiem, mbuo nyanc ผลไม้ แช่ nyei, แช่ล้าง สารพิษ แต่ถ้าภูเก็ตเขาจะชอบแบบนี้ ด่างทับทิมเนี่ย มันจะดูดซึม Jangx mbuo ผ่านถนนหมายเลข 3 นี่ก็ออกว่าจะเป็นสงครามด้วย มีแต่เลือด Jangx mbuo nqaapv fangx wuov ถนนหมายเลข 3 wuov, wuov zanc nyei wuov gitv lungh ndiev ziangh hoc maaih deix kungx maaih nziaamv hnangv naaiv, gorngv ninh mbuo สงคราม nyei, สงคราม nyei ziangh hoc wuov, naaiv ih zanc naaiv, naaiv zoux benx maaih jauv. Mbuo ganh bieqc hnyouv, yie se mv bieqc hnyouv janx waac ndongc haaix. Janx waac mv bieqc hnyouv ndongc haaix, naaiv ninh daaih maaic nzauv nyei dorngx nzengc nyei oc, zungv naaiv. Zien naaiv ninh mbuo, zien naaiv nduov wuom, ninh mbuo nzauh wuom, ninh mbuo daaih ndamv yiem naaiv oc. Yiem naaiv, norm wuom-kuotv naaiv, norm wuom-mborqc naaiv, naaiv nzauv nyei wuom-mborqc ninh mbuo daaih ndamv naaiv liuz daaih mingh an jienv wuov maengx dingh jienv. Duqv ndongc haaix lauh mv hiuv lorqc, ninh dingh jienv liuz, ninh mbuo cingx daaih mingh zouv. Naaiv daauh dangh nyei ziangh hoc ninh mbuo mv maaih cie tor. Naaiv ninh mbuo nongc ih zanc deix ngongh naaiv. Ih zanc ninh zoux daaih benx wuov ตัวอย่าง hnangv oc, benx wuov model bun mbuo mangc hnangv oc. Naaiv zanc ninh mbuo nongc naaiv tor ngongh nyei hnangv nor tengx ninh mbuo tor nzauv. Hnangv nor tor nzauv. Liuz wuov gaax ninh mbuo zoux daaih duqv ndongc haaix hnyangx, 800 hnyangx aqv oc. 800 hnyangx jiex daaih naaiv. Mangc gaax naaiv, หนึ่ง สอง สาม 800 กว่าปี. Mv duqv bung daic oc, meih zatv ga'ndiev. Naaiv ถ่าย jienv video nyei oc. โอเค หนึ่ง สอง โอเค Nqa'haav ndau nyei, mv norm dorngx aqv. โอเค หนึ่ง สอง สาม ถ่ายใหม่ โอเค 800 hnyangx aqv oc naaiv. 800 hnyangx jiex daaih. 800 hnyangx jiex daaih nyei ziangh hoc oc. Naaiv zanc naaiv norm wuom-kuotv se daaih benx 800 hnyangx nyei wuom-kuotv nyei oc. Gorngv บ่อเกลือโบราณ 800 ปี. หนึ่ง สอง สาม Ngaam daaih ngaam waac naaiv. คนก็งาม บ่อก็งาม งามเบิด ทั้งแนว บาดนี้สิถ่ายรูปนำงัวนี้ ไป Ninh zong mbuo zong ninh ndaangc waac naaiv. โอเค โอเค สองสามนะ โอเค ไป Mbuo njiec aqv. Faaux haaix? Mbuo mingh dorngx mingh haaix ndau, daaih mbuo aengx saa jienv mingh oc. Mbuo haiz mbuo naaiv, mbuo mienh mbuo hiuv duqv deix zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem Janx-Laauv deic-bung nyei mienh hiuv nyei lorqc. Gorngv mbuo daaih maaiz nzauv nor, nzauv-mborx nor, mbuo yiem naaiv oc. Daaih maaiz nzauv yiem naaiv. Daaih mingh nyiex jienv ziex hnoi ndaauv nyei wuov, nzuonx mingh, dorh mingh nyanc wuov ong zeiv, mbuo nyei ong-taaix gu-taaix mbuo nyei seix zeiv oc. Ninh mbuo daaih maaiz nzauv ninh mbuo mingh mungv maaiz nzauv ninh mbuo dongh naaiv oc. Zanc yie mbuo mangc liuz mbuo aengx mingh ganh norm dorngx oc. Maaiz wuov, gorngv ของลึกๆ mv benx hnyouv ga'naaiv, mv benx mv haih gorngv mienh waac. Maaiz daaih mingh liouh mangc oc. Ninh maaih maaiz wuov bun naaiv si mbuo. Gapv jienv mangc gaax nor. Mbiauz camv gorngv mv baac mv hlo faix. Ninh mbuo yaac mv bun mbuo zorqv. Mbuo mangc nziaaux hnangv naaiv. Sung sorn nyei ga'ndiev. Zuqc mi'aqv. Zuqc mi'aqv. Zuqc mi'aqv. Zuqc mi'aqv. Zuqc jiex. Ov, 1000 nyei. Zuqc 1000 mbatv. Naaiv Namh Ndan laangz oc. Dongh gorngv wuov Namh Ndan wuov.